Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom hlub hmov thiab tshua, peb ib tsoom viv ncaus Hmoob nyob thoob plaws lub mis qab ntug yom. Hnub no kuv kuj tshawb tau tus me nus hmoov ntuj zaj me lus coj los mloog, nws muab tus me nus saub ntsuab daim duab coj los tso rau nws qhov YouTube coj los tso rau saud yom, ua rau qhov nws quaj quaj ntawd thiab yom. Ib tsoom phooj ywg uas hlub hmov thiab tshua, nej saib kuv cov lus thiab mloog kuv cov lus, nej mloog kom tog tog thiab nej tsis txhob raws npluav taws na. Nej ho caum caum kuv tus YouTube lawm los kuv zoo siab ua nej tsaug kawg nkaus li yom. Nej yog ib co neeg uas siab dawb siab zoo, cov sau ntawv zoo rau hauv los kuv zoo siab ua nej tsaug kawg nkaus. Ho cov sau ntawv phem rau kuv los yeej zoo siab ua nej tsaug tib yam nkaus yom. Peb yog Hmoob ces peb yuav tsum sib hlub Hmoob na ib tsoom phooj ywg, tsoom nyab me nus nyob rau sab ntuj twg los yeej tib yam nkaus yom. Hnub no kuv yuav rov qab muab tus me Vaj Lauj thiab tus me nus Ntxawg Muas tij laug Saub Ntsuab lub me neej ntsuag no coj los piav rau saum YouTube no thiab yom. Kuv kuj tau hnov tus me nus hmoov ntuj kuj hais tau ib tshooj lus thiab yom, nws kuj muab tau tus me tij laug Saub Ntsuab qhov lus nws tuaj ncig txog tom tus me nus Ntxawg lub vaj lub tsev. Nws tau tu siab, nws kuj nco nws tus me kwv kawg nkaus, ib tug txiv neej yawg, nws tau los quaj poob lub kua muag. Nws yeej muaj lub siab hlub tshua nws tus me kwv kawg nkaus yom. Nej pom luag tej quaj los nej txhob thuam txhob luag luag tej na mog. Peb ua tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, peb ua neej taws tsau tsis pom tom ntej, ua neej tsis pom txoj hmoo. Xyov tom ntej peb twb yuav raug teeb meem li nws los peb yeej tsis paub yom. Peb tsuas tias paub hnub no tsis paub tag kis, xyov yus twb yuav zoo li cas. Yus txhob raws hais luag tej, yog nej thuam thuam los yog nej mob mob siab rau nws thiab yom, nws tsis los hais nws tus me kwv ntxawg rooj plaub. Tus me nus hmoov ntuj, koj txawm hais li los yeej tsis raug tsis tuag yom. Vim tias koj hlub tshua nws tus me kwv ntxawg, nws ua cas lawm nws ho rov qab los ntev ntev no tsis pom nws los muab tus me kwv ntxawg no rooj plaub rooj ntug hais tsuag tsuag kom tiav thiab yom. Koj thiaj li hais tau li ntawd lawm los yog koj mob siab thiab koj thiaj hais. Yog nws twb los sab laj rau nej lawm los tsis tau. Koj tau hais tej lo lus uas siab nws lawm los nyaj yuav tsis ua li cas. Qhov nws quaj ntawd yog nws hlub tshua nws tus me kwv ntxawg xwb yom, nws thiaj quaj los nej txhob thuam nws nawb mog. Luag tej piv txoj lus hais tias txog luag lub nraub qaum ces yus thiaj khawb cuag. Txog yus lub nraub qaum lawm yus khawb tsis tau, yuav kom lwm leej lwm tus khawb. Muaj tseeb tiag, tus me nus hmoov ntuj, txog thaum yus raug lawm los ntshe yus xoob moom yuav puas tag thiab yom, yus yuav tsis nco qab hais li cas lawm thiab. Tsis muaj ib tug neeg ib nyuag tsaug taw rau nws ces nws yeej loom xoob moom tag lawm thiab no. Es tsim nyog nej hais li cas rau nws los nej hais, nej cem tag nej hlub, nej thuam tag los nej qhia nws yeej tsis ua ib lub rwj ib lub awv ncu rau nws yom. Tiam sis kuv muab xav hais tias, koj hais tias tus me nus Saub Ntsuab no, nej twb sau nyiaj txiag rau nws nqa cov los pab tus me nus ntxawg no lawm, ua cas nws ho yuav maj them ua luaj? Cas nws ho tsis muab rooj plaub ntug no hais kom tiav tag, txaus them Vab Laug lub nqi taub hau los nws mam them, txaus pam Vab Laug los nws mam li pam yom, nws mam li tuaj cov nyiaj txiag mus pam tus me ntxhais Vab Laug thiab yom. Nws ho muab ua cuav xwm me ntsis lawm thiab los thov nej zam txim rau nws thiab nawb. Tsam no txog yus lawm ces yus yuav tig tsis tau cev lawm. Nej cem tag los yog nej mob siab nej hais xwb tsis ua li cas. Tus me tij laug Saub Ntsuab lawv txawm hais li ntawd rau koj los tsis txhob tu siab, vim hais tias ntshe koj ib leeg xwb ces koj yeej loom hlwb tag lawm yom. Tsis paub hais tias luag tej luag muaj niam muaj txiv ces muaj niam txiv ntaus ntej ntshua, yuav tsis tsaus luag lub ntuj thiab yom. Yus tsis muaj niam muaj txiv thiab ces raug plaub raug ntug ces xyov yog yuav ua txoj twg thiaj yog. Es cas kuv thov hais ib lo lus rau koj hais tias tej plaub ntug no twb tsis tau tiav, es cas koj txawm siv los muab tej me nyiaj txiag lawv pab koj ntawd coj los pub rau ob niam txiv Tsab Kwm nkawd muab noj tag. Muaj ib tug Hmoob Nplog nyob teb chaws no tseem hais tias koj them 200 lab, tab sis txog 100 lab xwb, es 100 lab tsis txog. Kuv paub tseeb hais tias 100 lab tsis txog, lawv muab coj mus xiab tam luaj, xiab nom xiab tswv lawm, thiaj li txog ob niam txiv Tsab Kwm 100 lab xwb yom. Lawv yeej tsis qhia leej twg paub. Hu ua peb Hmoob Nplog nyob teb chaws no ces tus siab zoo los muaj, tus siab phem los muaj yom. Tus yuav ua kom koj tus me kwv ntxawg raug lub txim tuag nthi nyob rau sab tim no los yeej muaj, ces lawv yeej coj mus xiab nom tswv tag lawm, thiaj li txog 100 lab rau ob niam txiv Tsab Kwm qias neeg ntawd xwb yom. Tiam sis kuv muab xav hais tias koj npav nqaij zog lawm, ces thiaj tau qhov nyuaj, es koj tsis los khaub zig kwv tij, es los tshawb xyuas qhov tseeb seb yog leej twg tua tiag tiag. Tus me kwv ntxawg yeej tsis muaj lub siab phem yuav los tua lawv tus me ntxhais no yam zoo siab hlo yom. Nws txawm los raug lub txim no los yog ob niam txiv Tsab Kwm, lub hauv paus los yog ob niam txiv Tsab Kwm, lub ntsis los yog ob niam txiv Tsab Kwm uas tus muab xaus xwb yom. Ces tsis paub hais tias ob niam txiv Tsab Kwm tau koj cov nyiaj coj los ntim puv rau hauv nkawd lub hnab lawm ces nkawd zoo siab hlo muab nkawd tus me ntxhais coj los pam ua plag ua xaus rau hauv nkawd lub vaj lub tsev. Peb ua neeg nyob hauv ntiaj teb qab ntuj yees yis no, tsis tau pom dua ib tug neeg uas tseem coj kev cai dab es yuav ntxhais mus yuav txiv lawm ploj tuag, tseem rov qab muab coj los pam rau yus lub vaj lub tsev, es yuav tsis txhaum tej dab tej qhuas yom. Kuv pom yav tom qab los muab tej ntxhais qua rau tus vauv lawm ces phem thiab zoo los yuav coj mus pam rau hauv lawv lub tsev, coj mus ua lawm dab lawv qhua lawm. Tiam sis ob tug niam txiv Tsab Kwm no ua cas yuav ua txawv ua luaj yom. Nws hais tias, nws nkawd ib niam txiv hais tias yog tus me nus ntxawg no muab nkawd tus me ntxhais tua pov tseg. Tiam sis txog thaum kawg koj nqa cov nyiaj no coj los sov rau nkawd tes lawm, nkawd ho muab nkawd tus me ntxhais coj los pam tsuag tsuag pov tseg kiag xwb yom. Nkawd yeej tsis hu ib tug txheeb ib tug ze, nkawd tsis hu nkawd tej ntxhais tej vauv li, nkawd tsis hu niam pog txiv yawg li, es nkawd ua tsuag tsuag muab pov tseg xwb yom. Nkawd tus ntxhais hlob los nkawd yeej hais tias yeej tsis hnov niam hu ib los hais tias kom mus xyuas me ntxhais Vab yom. Yeej tsis